anŭn hăng tơlơi Việt Minh laĭ kơ drơi lĕ, drơi đaŏ kơ Mi lĕ anŭn tui hlue, tơlơi đaŏ kơ Prăng anăm truh kơ tơlơi đaŏ tơ čar dăp ngơ drơi. Ană Đêga drơi đaŏ kơ Aê Diê mơ̆ng aê aduôn drơi. 4000 thŭn êlâo kơ Yêsu Krist rai. Snăn ti thŭn 1934 mâo tơlơi đaŏ Tin Lành truh ti ană Đêga. Leh anăn hưn kơ ană Đêga drơi amâo lŏ mâo êrah êmô kơbao ŭn mơnŭ ôh, djiê bi tui tơlơi soh, kơnơ̆ng êrah Yang Yêsu Krist. Snăn Đêga drơi đaŏ kơ Yêsu Krist. Snăn tơlơi anai lĕ hơbĭl anak čư̆ čhiăng drơi mâo tơlơi đaŏ kơ Khua Yang Yêsu Krist. Êlâo kơ Yuăn klin truh kơ lăn dăp ngơ drơi hĕ amâodah êdei kơ diñu truh kơ lăn dăp ngơ drơi? Drơi mâo dua tơlơi đaŏ phŭn truh ti cao nguyên, ti ala kngư anak čư̆ čhiăng. Thŭn 1850, mơ̆ng khua pô mtô, ama mơ̆ng čar Prăng, rai ba tơlơi đaŏ Katolik, đaŏ khŏp drơi pia, snăn 40% phung anak Đêga drơi tui hlue mă tŭ kơ tơlơi đaŏ, ăt mtô kơ Yang Krist jing pô bi hlao mơh, pô bi mtlaih mơh. Snăn tơl kơ thŭn 1934, snăn mâo phung khua pô mtô hiu hưn tơlơi mrâo mrang jăk mơ̆ng čar Mi, anăn Goldsmith, leh anăn truh ti ala kngư čư̆ čhiăng, hưn tơlơi mrâo mrang jăk kơ Yêsu Krist. Ară anai hĭn tơlơi bi mtlaih mrâo, amâo lŏ djŏ ôh hŏng êrah hlô mnơ̆ng. Snăn bi klă hŏng êrah Yêsu Krist, snăn jih jang anak čư̆ čhiăng drơi đaŏ wĭt kơ Aê Diê. Ară anai truh kơ 60% ti anak Đêga drơi đaŏ kơ Yang Yêsu Krist. Snăn lač jăk kơ jih jang phung ayŏng amai adei dôk hmư̆ tơlơi khua pô mtô hưn klă kơ drơi. Dơ̆ng tơlơi đaŏ drơi truh, leh anăn ƀơ̆ng ñu kbiă, leh anăn drơi thâo klă kơ hruê anăn, leh anăn lač jăk kơ khua pô mtô kyuadah dưi hưn bi êdah klă, leh anăn thâo klă kơ jih jang ƀuôn sang drơi thâo djŏ tui si đaŏ kơ Khua Yang Yêsu Krist, amâo djŏ tui Mi, amâodah djŏ tui Prăng ôh. Snăn drơi đaŏ kơ Khua Yang Yêsu, kyuadah ñu hriê bi mtlaih drơi mơ̆ng tơlơi soh. Snăn lač jăk khua pô mtô. Lač jăk kơ diih jih jang hriăm bơni kơ tơlơi đaŏ drơi jing anak Aê Diê. Lač jăk kơ jih jang phung ƀuôn sang, dưi mkiêt mông, đing dlăng drap đung rup hruê anai. Hmăng hmưi drơi srăng lŏ bi mtuôm hlăm hruê ti anăp.